Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Ama suwa ama llulla ama qilla amataq llaqtanchikpa awqankichkan wawqillaykuna paykuna kaynata chaykamuchkanchik rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan sábado 1 de febrero punta kaq punchaw febrero killapiña kakullachkasqanchik wawqillaykuna panichallaykuna. Ah, bien, kunan riki wawqillaykuna pallaykuna ah, willakuykunaman yaykullasunchik aquí hay algo creo. Bien, ah, primiciakunata maskaykuchkanchik, pero kunan punchawtaq karun riki kay lanzamiento de carnaval nisqan kay Ayacucho llaqtapi kay tayta alcalde riki lanzamiento rurayku chayman riki llapa comparsakuna los municipios, centros poblados, asociaciones folclóricos llapachanku riki participaykurqaku 12 manta qallarirqa y ñaqa tardichallaña riki ñaqachallaña tukurqa riki kay carnaval hasta cohetekunawanraq haw y primera vez kay pasakuykun porque lanzamiento kaynaq kaqchu kay Limapim siempre lanzamiento simpleta ruwaqku hinaspa kaypiñataq riki haw otro lanzamiento simple hinaspan chay sábado, domingo, lunes, martes, miércoles chay carnavallatami puntamanqa apaqku riki haw pero kunanqa primera vez kay lanzamiento ruraykunku a lo grande wawqillaykuna panchallaykuna a lo grande, a lo grande y chaynapi riki kay diferentes comparsas, asociaciones folclóricas, chay carnavalerokuna hasta takiqkunapas takiqkunapas chay participaykurqaku riki kay hatun lanzamiento nisqanpi incluso ahorita sigue también creo a ver sí pues ahorita sigue grupos musicales nisqankunaña takikuchkanku y paqarinmanta qallakuykunqañamiki carnaval rural nisqan riki concursokuna kachkan achka asociacionkuna riki a nivel Ayacucho como 4 o 5 asociaciones kachkan iskay riki ancha riqsisqa wakiqkunaqa hina punta llamkanku pero as asllawan llamkachakunku riki paykunapas igual paqarin lanzamiento ruraykuspanku pasanqaku nankumanña riki chay tusunankumanña y chaypaqta alquilaykunku diferentes campos deportivos nisqankunata chaypi riki o espacios espacios chaykunapi riki paykuna chay lanzamiento este carnavalta riki kun tawa fecha kay killa febrero killa riki ruwanqaku chayqa yachasqaña riki bien chayñata riki wawqillaykuna pallaykuna a ver si vemos un poco de lo que es lanzamiento mejor amaña amaña chayta qhawayta munaspaqa ahí está pues programa de grupo Rimarinin chaypi compartiykunchik y chaynataq riki kay este Municipalidad Provincial de Huamanga chay paginapitaq riki lanza son cuántas horas de programación mamallay mama cuántas horas de programación va 5 horas pichqa horaña kay carnavalta kay redes socialesman chaqchurimusqanku buena transmisión chaypitaq riki diferentes municipios pues participarqaku con sus carnavalitos. Bien, a ver, esto creo que es, a ver, un poco de publicidad. Bueno, mana publicidad llankum kayqa. Bien, chaynaqa willakuykunamanña yaykullasunchik willakuykunamanña. A ver, vamos a pasar esto ahora sí. Alerta naranja kunanmanta kaqlla para qallaykamuy yaykuykunchik kay febrero killapiqa chay luku para nisqanman ancha paranan punchawman. Así que ama sorprendikusunchu kay willakuykunawan simplemente yachayta riki qunakusunchik. Wawqillayku paykunanqa kay para qallakuykun tarde lawman allinchata riki carnavalkunatapas nuyukacharinraq ima horamantataq 5:30 casi las 6 chay achkichallawanraq. ipuchamanta qallakuyku nispaqa maschataña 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 hinaspaqa hasta lliw nuyunankama riki ay sutuy sutuy tusukuchkarakuraq riki y ahorita hay grupo musical tusukuchkanku chay grupo musicalwan riki kunan parquepi riki qallakuykunña riki chay aycha kusichikuy. Bueno, mana chay aycha kusichiymanta rimachkan, sino kay Servicio Nacional de Meteorología y Hidrología del Perú, SENAMHI nisqanpa willakuynin niwachkanchik, kunan yaykuchkanchik alerta naranja nisqanman, kunan sábado, domingo, lunes hasta martes, creo, hasta martes 4 chay punchawkama riki kay parakuna wichikacharimunqa, wakiq lawkunamansi para, kayna suavilla para, como kay Ayacucho chaykama suavichalla para, chayna wakiqkunamanñataqsi nisyu para, loco para, wakiq lawkunamanñataqsi qunqayta wichikacharinmanpas runtu chikchi parakunapas, y wakiq lawkunamanñataqsi qunqayta chayanmanpas rayukuna llipyakuna, hinaspan chay rayukunaqa rayo imarqunmanpas uywachanchikkunata ninpan rayurqariña Vinchospi huk lawkunapipas puriqkunatapas hasta Huancayopipas motopi purichkaq motocicletapi purichkaqta chay rayurun y chayna riki mana chayllachu sino a veces nisyu parawanqa wayqukunapas purikacharinmanmi hinas aparqarinman llaqtakunata, wasikunata, chakrakunata, tarpukuykunata y chaykunamanta qawan qawanlla kananchik riki chay cohete tuqyachiypaqpas ama warmakuna warmakuna kay Quinua lawpipas chay cohete tuqyachisqaku paramuptin hinaspa makinta aparachikun chay cohete tuqyachiypas yachaqpaqmi hatunkuna chayta tuqyachiychik ama warmakunaman as warmakuna kay programakuna uyarinku hinaspa riki chay hinas cohetes allin ama nisyu wayra parakuna kay runtu parakuna chayamunanpaq nispa uyarispan paykunas practicayta munanku y masta makinkutapas apachikuchkanku. Chaynaqa, cuidado, cuidado con fenómenos, ráfagas de viento, nieve, agua nieve, granizo, chaykuna, descargas eléctricas, chaykuna chayamunqa nisqa, a ver, domingo paqarin kunan parachaykamun, mana wayramurqachu, pero paralla. Paqarin parach wichirimunqa hasta 20 milímetros por día y 18 milímetros por día kay norte lawtapas chayanqa, kay centro lawtapas chayanqa, sur lawtapas chayanqa. Chaysi kay parapa ancha nuyuchisqan kasunchik kay suyukuna, kay marka suyukuna, Ancash, Apurímac, Ayacucho, Cusco, Huancavelica, Huánuco, Junín, Lima y Cerro de Pasco. Lima nispaqa manam Lima hatun llaqtamantachu rimachkanchik. Lima nispa chay hatun llaqtatam a veces piensanchik, no. Limapas riki regionmi kachkanmi provinciankuna, chay centro Limallachuma, Palacio llachuma o chay tayta Rafael López Aliagapa gobernanan llaqtallamanta rimachkanchik, haytapas Andes lawman kachkan riki, haytapas Huarochirí, provincia Huarochirí, hatun hatun provincia, chaytapas parakacharinmi alto lawkunata, hinaspam chay pararuspaqa lluqllakuna chay alto law patan Lima patankunata aparqarin, no? Chay chay Limamanta rimapaqchu rimachkanchik, ya. Chaynataq, a ver, domingo, lunes, lunestapas paramunqa, chaytaq nichkan riki, más fuerte maylawkunatas masta chay hasta lastapas chayarimunqas, lastapas chayarimunqas 4000 metros sobre el nivel del mar nisqa alto lawkunaman, lasta chayarimuptinqa para chiripas yaykuykaramunqataq, chirichakunapas yaykuykaramunqa. Entonces lunes punchawta maylaw llaqtakunatas kay parakuna hikutaykullanqa, Amazonas, Ancash, Apurímac, Arequipa, Ayacucho, Cajamarca, Cusco, Huancavelica, Huánuco, Ica, Junín, La Libertad, Lambayeque, Lima, Pasco y Puno. Chay lunes punchawta para ancha parakuna chaykacharinqa alto law urqukunataqa lastakunaraq y wakin lawkunaman nisqanchikpi hina runtu para chikchi parakunapas. Martes, martes, martes kama kachkan pronóstico chay punchawpapas igual afectanqa riki llaqtanchikkunata. A ver, may suyukunatas afectanqa kay para, runtu para, chikchi para, lastakuna, wayra achuqakuna, Amazonas, Ancash, Apurímac, Arequipa, Ayacucho, Cajamarca, Cusco, Huancavelica, Huánuco, Lima, a ver, Ica, Junín, La Libertad, Lambayeque, Pasco y Puno chay suyukunata kay parakuna, runtu parakuna, chikchikuna, lasta parakuna chay mana llapachanta sino alto law urqu más de 4000 metros sobre el nivel del mar chay alto urqu lawkunata chika lasta kacharinqa riki pachakuykunqa urqunchikkuna mas uray lawmanñataq riki plantinchikkunata qunqayta riki runtu para chura imaparunqapas chaykunamantas cuidakunanchik wayrakunapas. Entonces simplemente qawan qawanlla kananchik riki hinaspa ayqina kaptinqa ayqina kanqa utaq amachana kaptinqa amachana kanqa y preparado kaspayqa chaynami listollaña suyanki riki. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, más rimari kay programa-ninchikpi. 9:15 de la noche nisqaña. Chayñataq riki chaynallataq rimarisuntaq kay tayta Alejandro Muñante, paymi riki ruwaykun un proyecto ley nisqanta kay constitucionpi amaña riki chay generomanta rimaspaqa chay tukuy rikchaq chay uma muyukunapa nisqantañachu riki. Género nispaqa nichun qharitawan warmillataña chaynata constitucionpi qillqasunchik nispas qillqachiyta munachkan riki qhari warmi tinmiki kayta uyarispanku chay qhari mali warmi mali utaq riki chay gay ninchik chaykunas piñasqa kakuchkanku riki kay proyecto leyta ñuqanchikta qipanchawananchikpaq ruwachkan nispa incluso publicamuchkanku riki Congreso llaqtata qipanchachkan nispa munaraq riki. Pero de mi parte está bien, wawqillaykuna pallaykuna, el proyecto ley porque qhari warmillami yanqa chay imakunawanpas casarakuy munaqkunaqa sachakunawan, wasikunawan, carrokunawan, avionkunawan, hasta rumikunawanpas casarakuy munanku, uywanakuy muñecakunawan, chayqa allin yuyayniyuq runapa rurayninñachuma. Pero kay programakunapi rimachkan chaymanta uyarichkanku, uyarichkaspapas manayá riki paykuna kasuchakunkuchu. Simplemente riki ninku, a ver, kachunyá juicio, a ver chay juicio hayparunqachus. Por lo tanto, soy inocente nispaqa. Y chayna pasakuchkan wawqillaykuna pachaykuna kay kay Perú suyunchikpi riki wawqichalay panichalay en tema de política y tema de gobernanza. Mana chayllachu, mana chayllachu rimari riki wawqillaykuna panichallaykuna. Este kay huknintaña. Tayta Cabero, Hans Cabero, ninkutaq pero en realidad es Alejandro Muñante, mana Caberochu. Tayta Alejandro Muñante, sutin cambiamos. Tayta Alejandro Muñante riki Venezuelata castigachisunchik nispa rimarqa kay tayta Edmundo Gonzalezta chaskispan rikaw Palacio Municipal chaskiraku rikaw y chaytataq qatirqaku tanto tanto runakuna hasta Plaza Mayor nisqankunapipas pero mana atirqachu riki wawqillaykuna pallaykuna sujetaruyta. Entonces kay willakuyman hina claro claro nichkan. Porque kaypi medio ima nisqantaq mana terminonkuna mana allin yuyaymanaykuspa yanqa siminkupa atipasqanta rimakunku runakuna. Porque kaypi kay Alejandro Cabero Bien, wawqillaykuna paykuna, amaña Maduromanta, amaña Venezuelamanta rantisunñachu petroleonta nispa riki kay Alejandro Cabero wawqillaykuna paykuna mañakuykun riki proyecto leyta riki hinaptinsi consumi yaykurusqaqa chay consumi yaykuruspaqa kay Edmundo González chaskikurqa riki chay diplomakunataraq certificadokunataraq y kunan paykuna kunan defendechkanku riki kay Perú suyunchikpi. Entonces kaywan nisunchik riki kay iskay clase nanaykuna nispataq riki explicachkan sumaqllataña. ¿Qué más podemos rescatar de esto riki? Estados Unidospiqa chayna parlanakuspanku allichachkanku riki wawqillaykuna panikuna. Hinaspas bien, mas rimariyku wawqillaykuna panikuna, mas rimariy kay programallanchikpi. Mas rimarirku wawqillaykuna panikuna, mas rimari. Kay Perú manaña rantinqañachu petroleonta Venezuelamanta, tinsi Venezuela sufrinqa. Ay, tukuytam piensallanku kay gobiernopi kaqkuna, atiysapapas a nivel mundial kachkanmanku hina. Aunque haykataña 100 miltaña sapa punchaw corruspapas mana kay Perú suyupiqa apoyanmankuchu, no se merecen el sitio. Kaypi marcasqaña kachkan. 6400. Chaynakunam pasakuchkan. Kunanlla rimasunchik kay bien. Mana riki camión kutichinqachu kay casinokunata, hasta mas rimariyku wawqillaykuna panikuna kay noticias internacionales nisqanwan riki rimarispa yaykusunchik kay término. Bien, wawqillaykuna panikuna, con noticias internacionales nisqanpi rimarisunchik. Primero riki kay tayta Donald Trump asumiykun riki Estados Unidospi hayninpa 20 de enerota kay gobiernonta rikaw huk mandato nisqantawan kay Estados Unidospi rikaw segundo mandato ñachik kayqa rikaw. Yaykuruspanmi achka decretokunata riki firmaykarin, presupuestokunata cortaykarimun, y chayñataq riki kay imaninkum chay ilegales paykunata harqumunanpaq papelkunata rurakuykun riki. Chaysi wawqillaykuna pallaykuna peruano masinchikkuna chay indocumentados nisqankuna kay Estados Unidospi tarikullachkanku achka. Chaysi wichqarayakuchkanku, pakakurunku, cuarto alquilasqankupas wichqakurunku. Pero chayna wichqarayasqa imaynatataq llamkapakunqaku, mana riki allinchu, quizás huk killa ahorruchankuwan o maschapas aguantarunqaku, pero hinalla chay kanqa chay deportación hinaptinqa sachakuypi tarikunqaku rikaw porque manas ni trabajaman trabajomanpas rinkuchu wichqayllas wichqarayakuchkanku ninku wawqillaykuna paykuna. Según informe de New York Times nichkan riki achkallatañas hapiruspa ña kutichimuchkankuña. Peruanokunata, ecuatorianos, colombianos, colombianotaq primeroqa, mexicanos, y llapan llaqtakunata. Aw. Porque karqa riki kay Perú suyupis karqa, kachkan riki kay extensión de estatus de protección temporal TPS. Chay TPS nisqanta riki quitaron. Por ejemplo, hayka venezolanotaq tarikunman karqa, hay menos venezolanos que peruanos, ¿ah? Hay más de 600,000 venezolanos, 600,000. Y pero peruanos hay más de 1 millón, hay más de 1 millón de peruanos, ¿ah? 600 pero kay Perú piñataq venezolano hay más de 3 millones de venezolanos en el Perú. Bueno, chayna rikaw. Entonces, Trump riki chay extensión de protección nisqanta chay Joe Biden chayta firmarqa. Y puntantaraq, puntantaraq kay Donald Trump kachkasparaq firmarqa rikaw chay manta venezolanokuna ripukamunanpaq tayta PPK presidente kaptinraq, paymi chay firmakuykuspa papel firmakuykuspa kay venezolanokuna pusamuqpas kachkan. Aw, chay fichakunataq waklawkunamanpas ripuku tukuy hinastinman ripurqaku venezolanokuna rikaw. Entonces, mana venezolanokunallatachu qariyamuchkanqa, sino de todos países, mexicanos, centroamericanos, colombianos, peruanos, chilenos, argentinos, bolivianos, y incluso huk llaqtayuqkuna rikaw, indios de India, pues no nosotros peruanos indios kanchik. Huk llaqtayuqkuna, sudafricanos, porque achka sudafricanokunapas ripumunku Estados Unidosman. Yachasqanchik hina riki chay sueño americano nisqanta rikaw mas practicanku. Huk llaqtayuqkuna Estados Unidosman ripukuyta munan, wakpis ancha trabajo kan, wakpiqa aunque sea imachallapipas trabajachakuspa, trabajapachakuspa mikusqas kanki, pachasqas kanki y chaymanta qullqichaykitapas puchunta apachiwaqraq llaqtaykiman, wasikiman, aylluykikunaman, chay quedaqkunaman. Y chay qullqiwan aylluykikunapas hasta wasitapas ruwakunmanraq kutispa suyasunaykipaq, o wakinqa ni kutiytapas munanñachu. Ay, chaymanta rimasunchik más ampliamente wawqillaykuna pallaykuna. Primero, que peruanos, 70 peruanos nisqansi waka Estados Unidospi detenisqaña karunku riki chay deportación nisqan ruwachikunankupaq. Hay más de 70 a 74 peruanos nisqan según cancillera, canciller chaymanta willakun. Chayna peruano masinchikkunam detenido kachkanku Estados Unidospi, paykunatam kay Perú suyuman kutichimunqaku nispa. Incluso nichkanku hasta 500 connacionales están detenidos por razones de migraciones, mamalla y mama. O sea, chay 74 qa listoña kachkan kay Perú suyuman hampunankupaq. Y kay 500 connacionales paykunañataq kachkanku detenido chayraq riki chay documentonkunata revisachikuchkanku rikaw. Y pero chaymantas wawqillaykuna pallaykuna ña riki kay Perú suyuman mandaramunkuña la mitad, 34 peruanos, 34 peruanos chayaykamunña kay Perú llaqtanchikman wawqillaykuna pallaykuna. Desde Estados Unidos rikaw, chaytaqsi riki paykunata kay gobierno peruano yanapanqa hinaspa qunqa riki chay apoyo psicológico, social, asistencia médica nisqankunata. Chay sisninta riki qunqa. Claro, peruano masinchikkunamiki, mana venezolanochu, mana colombianochu, mana huk law llaqtayuqchu. Por lo tanto, seguramente chay kutimuqkunata venezolanokuna imaynata atendera gobierno chaynam hasta mejortaraq atendenqakupas rikaw. Chay pasakunqa. Según Cancillería o Ministerio de Relaciones Exteriores del Perú, nichkan riki ña kay Perú suyuman chayarimunña riki aw kunanchu nis kunanchu chayakamun aw y ña riki diferentes instituciones listollaña suyarqaku riki kay peruano masinchikkunata chaskiykunankupaq. Kunanqa pim kachkan canciller Elmer Schaller, aw Schaller. Paysi riki nin 300,000 peruanokunatas Estados Unidosmanta kutichimunqa kay gobierno de Donald Trump 300,000 son 300,000 peruanos. Hayka peruanokunas wak Estados Unidospi yachakun más de 1 millón de peruanos chaynas kachkan peruanos más de 1 millón. Si pues llaqta masinchikkunapas kachkan waklawpi riqsisqakuna. Mana sutin sutin nimusqaykichikchu quizás wakiqtaq kutichimunqa wakiqtaq manapas. Nin riki más de 1 millón chay más de 1 millonmanta casi una tercera parte nisqan riki kachkanku indocumentados wakiqa seguramente documentos completos o documento chankuta riki imaynataq haykanata ruwaspapas ña este ruwachakurunkuña riki aw chay documentoyuq hawkaña kakuchkanku documentoyuq kaqkunaqa. Bien, kay indocumentados o ilegales nisqanmanta rimaspaqa kay tayta actual presidente Donald Trump paypa ayllunpas abuelonkuna o tayta mama abuelonkuna kasqaku ilegal Estados Unidospi chayasqaku como ilegal chaypiña nacekurqa riki aw tayta maman y kay Donald Trump y Donald Trump ya se cree pues totalmente estadounidense manaña yuyanñachu riki imaynata abuelonkuna sufrirqa mana papelniyuq mana documentoyuq chaytaqa yuyakunñachu aw pues chayna runakuna riki aw manachu historiata yachan manachu abuelonkunamanta willarqaku pero prensaqa yacharunña hinaspa lliw publicaramun mana chayllachu sino hasta este oposición chaykunapas o chay deportacionkunapa contranpi kaqkuna riki ña qatiparunku hinaspa abueloykikunapas karqam inmigrantes paykunapas mana papelniyuq chayamurqakuq manam papel completoyuqchu pero yachasqanman hina poco a poco este papelninkuta hurqukurqaku y como ña wawa churikunaqa chaypiña nasakun nacikun hinaspaqa ya paykunaqa chay derechos estadounidenses nisqanniyuqña riki ya no necesita ni trámite ruwaypas basta su nacimiento riki chayna nacikuyniyuqmi kay tayta Donald Trump chaykunata kay redes socialeskunapi yuyarichinku pero pay huk chaykunatapas qhawan riki wawqillaykuna pallaykuna entonces ya llegaron nuestros amigos Trump expulsará más de 300,000 peruanos ilegales en los próximos días nisqa wawqillaykuna ves más de 300,000 peruanos qarqumunqa Estados Unidosmanta canciller Elmer Schaller payriki nin chaynampata porque ña chaynampa parlasqaña kachkan yachasqalla riki ripukuqkunaqa pikuna maykuna y papelniyuqchu manachu chaykuna yachasqalla riki y de más de 1 millón casi 700,000 un poco más chayna kachkanku riki ya papelniyuq completoña riki y kay 300,000qa mana así que ña chayaramunkuña ñaqa nisqanchikpi hina 34 faltachkan huk chayna paqarin o kay kay semanata o kay kay punchawkunapi semanataqa mana sino kay kay punchawkunapi seguramente chayamunqa chay huk grupo y chayna riki sapa punchaw hinachu o hayka punchawninpi bueno chaytaqa mana yachanchikchu imaynay kachkan chay cronograma de deportaciones kay poco a poco riki hampuchkanqaku hayka tiempo no sé porque chay 300,000 peruanosqa manam huk avionllapaqchu hayka avionpaqtaq un montón de avión si kunan kay avionllapiraq kutiramunku 34llanraq chay 300,000 manta y suyachkanku listochallaña huk 34 y chaymantaqa faltakuchkanraq aw imallampas kanraq chay 300,000 mantaqa chay ilegalkunamanta rimaspa wawqillaykuna pallaykuna nichkan riki sapa punchawsi Estados Unidosmanta qariamunqa 1500 migrantes ilegales nisqankunata sapa punchaw. Chaysi ñariki policiakunapas yachanña metankuta sapa punchawsi qapinanku llapa chay policía militar antimigraciones nisqankuna especial chay policiakuna sapa punchaw hapinanku 1500 ilegalkunata hinaspa riki huk punchaw iskay punchaw seguramente chay papelninkuna sumaqta revisaykuspanku churamunqaku riki ripumunankupaq riki listapi. Entonces hay más de 1500 detenidos diarios. Kunan punchaw, por ejemplo, sábado seguramente 1500 hapiykurqaku. Y kay deportación nisqankunawantaqsi como callekunapi, wasikunapi, restaurantekunapi o chay hatun wasikuna, local wasikuna, achka runapi llamkapakunan, chaykunamansi yaykuchkanku fuerza, fuerza kay policiakuna hinaspa taqwichakuspanku chay mana papelniyuqkunata ñataq apamuchkanku. Chaynas pasakuchkan. Y kay panchanchikqa defendisqanpiya hasta kirisqaraq tarikurullarqapas. Mientras wakiqkunañataq riki lucha, sigue la lucha. Chayna pasakun riki wawqillaykuna pallaykuna. Hablando de ilegales, Estados Unidos pues totalmente llapa tiendakuna, negociokuna lliw paralizakurun. Imaynanpi? Porque chay ilegalkunas mas kawsayta qun, paykuna riki munay, mana munay. Imapipas llamkapakunku riki, chay qullqita ganachinku riki dueñonta, chay empleadorninta. Sapa punchaw. Chaysi wawqillaykuna pallaykuna kay ilegalkuna manaña llamkaq riptinku dueñokuna sasachakuypi tarikulachkanku. Incluso piensachkanku de una vez wichqaruytaña riki chay llaqtakunata kichaykuspa naman lliw a ver kay kutichimunan nichkanchik kutichimunqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay papelkunapi qhawachkanku riki pikuna pikuna chay ilegal. Pero ichaqa chayta manchakuspas lliw wichqaraykuchkanku y negociokunañataq fracasoman yaykuchkan. Todo tipo de empresas. Mana paykunataqa interesanchu wasin kanchu, imanpas kanchu, kamallanpas kanchu, pachankunapas quizá kanñapas, nada. Qala wasachatam hawanpi pacha chayllatam mandamuchkanku. Timpucha kaptin chay riki ranchakurunya nispapas ninmanku riki listollaña qullqiyuq suyanmanku otaq riki mejor aman chuyasunñachu simplemente rikchaykachin participanqaku. Algo así, ¿no? Ay, wawqillaykuna, pallaykuna. Chay migrantekunamanta achka rimay kakuchkan. Producción cae. Sectores agricultura, manufactura, porque chay ilegal nisqankunatas asllata pagaspa llamkachikunku. Mientras chay legalkunañataqsi chaninninta pagaway, imam kaqta precionta pagaway nispa cobrakunku riki, hinaptin mejor chay kay chakrayuqkuna, chay tiendayuqkuna, chay fabricayuqkuna munanku contratayta chay ilegal nisqankunata. Imapaq? Porque paykuna tumpa minuschata cobrakunku. Chay seguro nisqankunatapas a veces mana pagankuchu, hinaspa riki chay negocioyuqkuna qullqisapacha kakunku riki. Porque legalkunañataqmi ya con papel incompleto, completota riki cobrakullanku. Entonces, como ilegalkuna masta llamkapakunku, chaysi chay producción ahí mismo chaylla huk punchawchallapi wichirun. Paqarinnintinpas, minchantinpas, hayka punchaw chay chunka punchaw ña tayta Donald Trump juramentaykusqan, Entonces killaman chayarunqa hinaptinqa total fracaso Estados Unidos yaykuchkan rikaw. Crisis en producción llaymam afectachkan ya chay leykuna rikaw. Afectachkan wawqillaykuna palaykuna. Chaynayku wawqillaykuna panichallaykuna pasakuchkan. A ver, continuamos. Incluso kay Donald Trump rikaw como kay guerrata riki hatarachin kay tayta wiraqocha Joe Biden. Amaña chay guerra kachunñachu, amaña chay wañuy kachunñachu. Donald Trumpwanqa riki kaynata ruwasun, waknata ruwasun, yo soy nacionalista. Mejorasunchik economía tukuyta rimaspa niki engañaron. Pero ñuqamantaqa allinta rurachkan algunas partes excepto kay migrantes, wakiqkunapiqa allinta rurachkan. Wakiqkunapiqa kay waqachichkantaqa migrantekunata, presupuestokunata cortarqarimun, total reformata ruwachkan kay Estados Unidos tari wawqillaykuna palaykuna. Presupuestokunatas cortaramun por kimsa killa, 90 días. Chaypis evaluanqaku hinalla qumunqa o manañachu chaytapas. Pero wakiq presupuestos extras, extrachakuna kan presupuestochakuna mandamusqanku. Chaykunaqa hinallas purichamun, hinallas hamuchanqa rikaw. Seguramente pa bases militares o pa alguna organización, ONG o proyectos, no sé, ima qullqichakuna hinalla yaykuchamunqa rikaw. Entonces kay tayta Donald Trump kay gobiernoman yaykunanpaq riki votarqaku mayor parte familia de ilegales. Kay Donald Trump yaykunan hinatinqa riki chay leykunata ruraykapuwasunchik hinatin hasta ayllunchikkunapas porque hasta chay ilegalkuna mañakunku riki proyecto leyta fácil chayllataña paykuna estadounidense kanankupaq rikaw. Incluso kay ilegalpiqa kachkanku pikunataq hasta chay peligropim kani nispa chay waqaychakuy mañakuqkunatapas paykunatapas qariyamuchkankus. Entonces mama Boluarte ripukuyta munanqa Estados Unidosman no va a poder, mana atinqachu. Chaysi riki chay ayllunkuna favor ayllunkuna favorecichinanpaq Donald Trump ganananpaq chay guerrakuna tukurunanpaq votachaykullanku. Y kunanñataqsi paykuna arrepentikuchkanku amapas votaymanchu chay Donald Trumpaq karqa votasqaypim atiyta quykunchik y kunanqa aylluyta ripuy nispa qariyachkan nispas paykunapas piñasqallaña rabiasqallaña kakuchkanku wakinñataq waqapakuchkanku wawqillaykuna panchallaykuna. Ajá, Donald Trump quita protección y promulga ley para deportación de inmigrantes. Estados Unidos tarikuchkanku 600,000 venezolanos y chaykunatapas qariamunqa. Mana chayllachu, nichkarqanchik wakiqpim allinta ruwachkan, wakiqpim mana allintachu riki, como casos ilegales, Pero casos de transgénero chaykunamanta prohibirachin niykurun riki. Que Estados Unidospiqa qhari warmilla manam kanchu chay gaykuna, mana mana mana. Ultimota decretota ruraykamun ejércitowanpas yaykusqaña chay transgénerokuna. Chay gaykuna kunanqa huk leyta quykamun chay Donald Trump hinaspa niykurun kay ejercitopiqa allin qharikuna chaykunallam kanan. Manam chay qharimali warmimalikunaqa kananchu chay gay nisqankunaqa. No, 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 está prohibido. Constitucionpipas prohibido, por lo tanto, ejercitopiqa peor, ejercitopiqa kanan total macho alfa ninkuchu chaykuna. Transgénero nisqankunaqa ya chay trabajomanta wischuchikunanku, wischunan wawqa haykaraq wischuchikunqa. Chayna kachkan riki wawqichallay, panichallay. Chaymanta hinalla avanzaspa wawqillaykuna panichallaykuna. hasta recompensatapas ofreceykunku. Pues es qam kawaq legal Estados Unidos rimaspa riki, mana ñuqanchik Estados Unidos kanchik, pero a veces chaynakuna leykuna riki, porque afectachkan llaqtamasinkunata peruanokunata, chaymi kaymanta yachananchik riki. Hasta 1000 soles, 1000 dólares ofreceykunku, ya 1000 dólares ta cobrakuy, ichaqa tuqpiykuy, qayaykamuspa willaykamuwayku kaypim ilegal, wakpim ilegal yachachkan, llamkapakuchkan, purichkan, tiyachkan, nispa. Sichum chay denunciasqanta hapirunqa ya, cobrachakunqa 1000 dólares, gobierno ofreceykun hasta 1000 dólares por inmigrante indocumentado. Chaymi nichkarqaku especialistakuna riki kayta qawarispanku. Chay casa recompensas nisqankunam kay leyta aprovechakuykunqaku. Como paykuna kanku documenton completo, estadounidense ima sutiyuq kaspapas o may llaqtayuq kaspapas, pero con documentos legales, hinaspaqa facilta denunciaykurunman, hinaspa ninman riki, kay tal runam yachachkan kaypi ilegal. Y sichum policía rispa hapiramunqa y cobrakunqa 1000 dólares. Chaymi nichkarqaku especialistakuna nisqanmina, como 1000 dólares paganqa por migrante, entonces ya entreganqa chunka migrantekunata, ya tiene sus 10,000 dólares. Chaysi nichkanku wakiqkuna chay casa fortunas nisqankuna, casa huknin imam casa fortunas, huknin imam sutin, cazadores de recompensa ninkutaq chaykunas aprovechayta qallakuykunqaku nichkarqaku, quizá ña aprovechachkankuñapas, hinaspa sapa punchaw riki chunkata, iskay chunkata ilegalkunata entreganqa. Y sapa punchaw chayña trabajon kanqa ilegalkuna entregay, ya chulla huk entregasqanmanta cobrakunqa qullqita riki, sapa huk entregasqanmanta chunkamanta 10,000ta pachakta entregaykunqa 100,000. Y chayllaña trabajon kanqa, manaña huk trabajon kanqañachu nispa chayna runakunam rikuriramunqa y posible ña rikuriramunñapas, pero chaynata ninku especialistakuna, chayna runakuna rikuriramunqa. Manam chay qullqikuna quy allinchu. Policiakuna hapispaqa pichakamumankuchiki normal. Chay ilegalkunataqa imapaqtaq chay recompensakunata qunku nispa riki rimakachachkanku wawqillakuna panikuna. Y pero como chay kachkan, kachkantaq organizaciones riki, organizacionkunapas kachkanku, hinaspa chay organizacionkunas nichkan riki wawqillakuna panikuna. Leyta ruwasunchik, organización CASA principalmente y legisladores de Maryland. Maryland es un wakpiqa mana distrito ninkuchu, wakpiqa ninku como Unidos, mana ni región ninkuchu, ima ninkum, porque capital es un DC, estado ninku, claro, Estados Unidos. Maryland es un estado, Maryland ninku riki, o Maryland nisqan, chay inglespiqa riki Maryland. Chay Maryland nisqanpis wawqillaykuna pallaykuna leyta rurayta qallakuykunku. Chay Maryland maylawpitaq está al norte de Nueva York. Chaypi nichkanku imaynamá chay llapa ilegalninchikkunataqa ayllunchikkunapas kachkanmi, wasinchikpi llamk'apakuqkunapas kachkanmi, aw tiendanchikkunapi, aw chaykunapaq ya protegesunchik, hinaspa leyta ruwasunchik nispa wawqillaykuna pallaykuna qallakuykunku ley rurayta. Chaysi chay leyta naman referendumman apanqaku hina chay estadopi y chay aprobarunqaku, hinaspaqa chayta gobiernoman presentanqaku, hinaspas chaypi ima nichkankutaq prohibido kanqas oficinas como iglesias, escuelas, hospitales, kay poderes del Estado, poder judicial, poder legislativo, chaykunapis wawqillaykuna pallaykuna prohibido kanqa, mana policía yaykunanchu. Incluso chaykunas kanqa como refugio, qunqaytapas policía huk ilegalta callepi musyarunqa rikaw, chayñataq suwayna escapachakunqa rikaw, hapiylla apiruchunqa, ripuy niramun, qhariyaramunqa rikaw. Entonces ama qhariyachikamuyta munaspan ayqichakuspan chay escuelaman yaykuruspaqa chaypi pakakunmansi, mana policía atinmanchu yaykuyta, mana policía atinmanchu hapiyta. Chaykama chayachkanku wawqillaykuna pallaykuna kay Estados Unidos nisqanpi, y quizás huklaw huklawkunapipas, quizás huklawkunapipas, huklaw estadokunapi, porque son más de 50 estados kay Estados Unidospi. Chaymi que Unión de Estados ninku, igualito México también es una unión de estados. Entonces, nichkanku chay wak estadokunapipas posiblemente kayna qallaykunqaku leykuna rurayta nispa. A ver, vamos a escuchar un poquito sobre esta ley de protección de El impacto que tienen las acciones de ICE en la comunidad inmigrante. Hoy la organización CASA habló sobre 3 proyectos de ley que podrían limitar el accionar de la agencia federal. Por eso pasamos con Talía Varelas para que nos cuente qué buscan estas iniciativas. Adelante, Talía. Sí, Jesús, esos proyectos de ley buscan garantizar lugares seguros para los inmigrantes y proteger su información personal, además de terminar contratos con ICE. Tras la nueva política del presidente Trump que permite a los agentes de ICE ingresar a escuelas e iglesias para realizar registros y arrestos, la delegada estatal de Maryland, Jaylene Watkins, introdujo la Ley de Protección de Ubicaciones Sensibles, una iniciativa que podría entrar en vigor luego de celebrarse la sesión legislativa en Annapolis, fijada para finales de este mes de abril. Es la ley que inicia que las escuelas, las clínicas, todos estos lugares públicos a los cuales los residentes asisten para buscar servicios sean lugares seguros. Inmigración no va a poder entrar. Estaríamos más seguros porque habemos muchas personas inmigrantes en esos lugares. La segunda propuesta sobre la mesa es la presentada por la legisladora Lorig Charkoudian. Se trata de la Ley de Privacidad de Datos de Maryland, cuyo propósito es bloquear el acceso ilimitado de ICE a las bases de datos de las agencias estatales y locales sin orden judicial. Chaykunaman chayachkanku riki wawqillaykuna pallaykuna qhawasqanchikman uyasqanchikman hina leykunata rurachkanku ña Maryland nisqan estadopi qallaykunkuña para proteger a los migrantes, mientras wakin estadokunapiqa chay policía nisqansi wawqillaykuna pallaykuna riki qatikachakuchkan llapa ilegalkunata riki como kachkan chay hasta recompensakunapas chay recompensaraykun chay policiakunaqa riki paykuna cobranmanchu imayna familiankuchu riqsisqankuwanchu cobrachikunqakupas, no sé, qullqiraykuqa llapa runaqa rantinakunkumiki. Chaymanta a ver tukupananchik kachkan, uf, haykapi tukusun kaytaqa. La mitadllapiraq kachkanchik, a ver, hinalla siguisunchik. Migrantes ahora buscan sueño mexicano. Como Estados Unidos manta Trump qhariyamuchkan hinaspa kunanqa nichkanku Mexicomanña, México allin allin desarrolloman yaykuchkan chiqaptapunipas wawqillaykuna pallaykuna Mexicopiqa fabricanku carrokunatapas, kunanqa petroleotapas rantikuchkan alli allinta, hina kikin gobierno rantirun chay refinerías nisqankunata, hinaspa riki wawqillaykuna panichallaykuna, acá por ejemplo piden asilo en Chiapas nichkanku riki. Y kay Trump wawqillaykuna pallaykuna llapa migrantekunata mana kay como Perú o con kay Bolivia o Colombia chaykunaman mana apamuyta munanchu, chayka mana qhariyachimuyta munanchu hinaspa Mexicollaman ripuychik, lla Mexicollaman chay ilegalkuna ripuychik nispas mandakuyku, hinaptinsi hasta fronterakunapas ña wichqarunña. México mancharikun hinaspa riki imaynaman kaq qhariyamasunchikqa mejor wichqarunchik. Papelniyuqllaña kay ñanninta purikuchun nispa ya está fronterakunas wichqakurunña wawqillaykuna panichallaykuna. Ya chaymi kachkan tema de migrantes o inmigrantes. Chay guerra Rusia Ucrania wawqillaykuna pallaykuna chaymantañataq rimarisunchik. Yachasqanchik hina riki kay campañallanpiraqmi rimarqa Donald Trump juramentasaq temprano dositaqa papelta firmaykuchkasaq tarde lawmanqa guerra tukurunqañam nispa. Kay Rusia Ucrania chay guerra Israel Hamas chaytaqa tukurachinñamiki manaraq juramentachkaspa. Mientras chay Rusia Ucrania hinallaraq seguirqa chaymi riki qayninpa Donald Trump nirqa presidente rusota tukupay de una vez chay guerrata imantaq qamqa siguikunki guerrapiqa nispa qaqcharqa riki chaynapi kachkarqaku. Pero kunanñataq Donald Trump niykurun kay Zelensky huchayuq imapaqtaq chay guerrata qallarichirqa, paymi chay huchayuq chay guerra chay Rusia Ucrania qallarinanpaq, paymi culpable. Nispa nichkan wawqillaykuna pallaykuna kay Donald Trump. Ya. Y ñariki incluso kay gobiernopi llamkaq masinkunapas kay tayta Zelenskipa nichkankuña chay guerra tukuchunña. Ya, Rusiaman entregachunña chay quitachikusqan allpakunata, reconocechun chay Crimea nisqantapas, porque chayta mañakuchkan rikaw. Y Rusiapa mañakusqanta ya ruraykuspan renunciachunña chay guerrata de una vez taña tukuchichku nispa nichkanku. Chaysi chayna rimaykunaña kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Ya hay una presión social también chay guerra tukunanpaq y manaraq tukuchkanraqchu rikaw. Mientras chaykuna pasakuchkan, rusokunañataq ña Groenlandia nisqanpiña kachkanku, porque tayta Donald Trump Groenlandiatapas yapasunmi, va a ser uno de nuestros estados nispataqmi nikuyku, hinata chayqa Dinamarcamanta pertenecesqa. Hinatan kunan paykuna protegenakuchkanku hinaspa nichkan riki como Rusia ñuqanchikta protegiwachkanchik, por lo tanto chay gasoducto Nuestra Dame ninkuchu chay 2, Nuestra Dame 2 chayta riki allichachispa protegenqaku, pero vecino llaqtakunallata nichkanku chayta de una vista destrozaychik, porque mana chayqa kay Alemaniam chaywan kaqlla traicionaruwaspanchik Rusiamanta chay gasninta rantiyta qallakuykuspan qhipanchayta qallaykuwasunchik nispa ninakuchkanku. Es una lucha kay geopolítica nisqanqa. Estados Unidosmi kay llapa llaqtakunapi chay fabricakunata lliw chinkachiyta munachkan riki, hinaspa Estados Unidosllapiña fabricanankupaq y llapa runakuna Estados Unidosllamantaña imatapas hasta clavo, martillo, sierras eléctricas tukuy chaykunata rantinanchikpaq riki wawqillaykuna pallaykuna, hasta carrokunatapas rikaw. Pero kunanqa hasta fabricakuna kay Perupipas kichakuchkanña. Ya muy pronto fábrica de autos eléctricos kay Perupi ña listollaña kachkan, imachankunapas faltachkan funcionananpaq. Ña qallaykunña mantenimiento de buques, buquekunatapas qallaykachinkuña, como kay megapuerto Chancay riki machullay machu buquekuna chayakamunanpaq ariki kachkan ña funcionamientopiña, ña exportacionkunapas funcionakuchkanña kay Perú suyupi rikaw. Entonces chaynapi manaña ancha kasukachachkankuñachu Estados Unidosta riki kay llaqtakuna. Entonces kay guerrakunapas tukunan de una vez nichkan rikaw. Pero chay industriakunawan rimachkanchik, chay industriakunawan rimaspa Estados Unidosmi wak Estados Unidosllapi llapa industria kaptin paykuna como China, Chinallapi fábrica kakun tukuy rikcha anchayna China hina kayta munachkan Estados Unidos rikaw. Y pero chaypaqqa wañuchinan su amigo o su compadre, su mayor wawan Europa rikaw, porque europeokunami kay Estados Unidosman ripuspa llaqtayaq kachkan. Entonces madre patria niswantaq riki Europa, Europapi llapa fabricakunata riki wichichiyta munachkan. Wichirachinqa hinaptinqa imawantaq rantinqaku. Ima qullqiñam kanqa. Ya, chayna pasakuchkan kay guerra Rusia Ucrania, entonces cualquier momento ñuqamantaqa ña tukurunqachusmi kay guerra, manam unaytaqa aguantanqañachu. A menos que OTAN yanapan hinalla tanto qullqiwan quizapas, pero manaña tanto qullqiqa yaykuq hinañachu kachkan. Entre Donald Trump y Venezuela, wawqillaykuna pallaykuna, tayta Donald Trump siriki mandaykun, o sea, primero qayaykun chay Nicolás Madurota, tayta Nicolás Maduro, mandamusayki representanteyta, chaywanña parlaykunkichik kaymanta, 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 nispas agendata quykusqa. Hinaptin tayta Maduro riki arinmi mandamuya nispa niykun. Hinaptinsi riki ña chayarunña kay tayta Richard Grenell, enviado especial de Trump, ña Venezuelapi parlarunña, ña tukurunña chay reunión. Ya, hinaspas chaypis parlakuykunku riki wawqillaykuna pallaykuna achka parlaykunata rikaw. Y según agendaman hina chaysi riki kay Maduro riki nin chay enviadoqa cumpliykurqam chay agendallata, chay agendaman hinam chayllata parlarqaniku, allin qarim kasqa, palabranta cumplisqam nispa riki wawqillaykuna panchallaykuna. Pero, pero, pero imatataq rimananku kara chaypi? Chaypi rimananku karqa agenda cero nisqanta. Imaynanpi kay primero Estados Unidos kay bloqueo económico nisqanta ruwarun riki kay Venezuelata tantos, tantos bloqueos rika, mana chulla papellapi, sino achka achka papelwan rika. Segundo, chay prohibición de compra de petróleo chaykunata rika. Ruwarqa anki kay pandemiapi Joe Biden rantirqa, bueno, excepciones rika. Y tercero, karqa recompensa kay tayta Maduropaq, achka achka qullqi y chay qatiqnin ministropaq, primer ministropaq, congresopaq kaqkunapaqpas kakurqa recompensa, entonces chay recompensakunatapas borrachinanpaq. Entonces chay agenda cero nisqanman yaykuchkan munachkanku, y chay agenda cero yaykuspaqa riki ya manaña pipas maypas debikunqañachu. Y tayta Nicolás Maduro purikunmanña may llaqtapipas munasqanpiña, porque hasta chay detención nisqanpas chinkanmanña, mana chayllachu, sino chinkanmantaq kay recompensa, recompensa raykuqa may llaqtaman risqanpipas hapiparuspacha Estados Unidos entregaykumanku. Entonces, como manaña kanqanchu chay recompensakuna, entonces ya tayta Maduro purichakunmanña llaqtan llaqtan riki. Pero kunan paqway manam lluqsinchu riki Venezuelamanta, kay tayta Maduro. Llaqtakuna invitan juramentananpaq o chay juramentay hora presente kananpaq, mana riqchu riki, mandaylla mandaq representantenta. Únicoqa illarurqa China, Rusia y chayna llaqtakunallamanmi, aw. Arabia Saudí, chaypi compadre, comadre ruwanakaramunku, chayman esoqa rirqa kikin riki, aw. Mientras, por ejemplo, Perú invitarqa tayta Castillo, mana hamuyta atirqachu, por ejemplo, invitarqa chay mama Sheinbaum, hayninpalla chay juramentananpaq mana riyta atirqachu, mandarqa solamente encargadollanta riki, aw. Y entonces chay agenda cero nisqantas parlaykunku chiqaptapuni. Entonces ñas chay agenda ceroman yaykuykunkuña, imakunatay chay prometinakurunku, Nicolás Maduro niki nin, cumpliykunikum chay parlasqaykuta de acuerdo a la agenda nispa. ¿Ah? Pero huk rimaypiqa nintaq prohibicionmi amaña ay ay kunkapas chakim. Prohibicionmi amaña Venezuelamanta chay petroleonta pipas rantinanpaq. Manam permitisunchu kay Venezuela qullqiyuq kananta nispataq hukpiqa publicaykaramunku. Hina kayqa ahí está el mismo periódico, República, República, el mismo periódico, dos. Y chayman hapipakuspa chay Alejandro Caveropas nirqa riki ya no hay que comprar a Venezuela, amaña Venezuelamanta rantisunñachu. Wakchayaruptinmi manaña riki atinqakuñachu mantenikuy, hinaptinmiki Estados Unidos yaykuykuspan riki lliw recuperakurunqa llapa imakunas quitarunqa nispa riki. Y mana chay pasakunqachu wawqillakuna, ña nin parlakurunña, este ya hukninqa yanqañachusmi wichataqchum agenda cero nispa qunqayllatapas traicionarunqapas dona este aw kay Madurota, es que Estados Unidos traicionero, hukta riman ladoykipi taqllapayasunki, kusipayasunki, qipanchaykusunki o qipanchakuykunki, ya huk rimayña, huk asuntoña. Mana directamente kikinchu, sino utilizan amiguchankunata, rikaw, patio trasero como Grupo Lima, como este Chile, Argentina, chayna pistinkunata utilizanku riki. Entonces, ahí está. Maduro recibió a Richard Grenell, Grenellta chaskikuykuña, wawqillakuna, payakuna, kay nin tayta Maduro ña parlarunkuña. Mientras Noboa nisqanñataqsi hawallapi suyanman kasqa. Entonces, especial donde Donald Trump, Richard Grenell, paywanqa ña parlakurunkuña. Y ahí está, pues, Maduro, imanintaq. Trump asegura que Venezuela aceptó recibir migrantes. Chaytawan parlasqaku, mana chay agenda cerollatachu parlasqaku, sino migrantekunamantapas. Chaysi riki nin, ninman kasqa ya tayta Maduro llapa migrantekikunata llapa llaqta masikitaya kutichimusayki. Chaskinki, ama rechazamunkichu. Qunqaytañataq rechaza imachkawaq. Mana chayllachu, sino chay Tren de Aragua, chay Tren de Aragua huk organización terrorista internacional, porque chaynata nin Donald Trump. Chaynamaña tikrakurun, porque kay Perupipas kachkan, hasta man Boluartepas ñam vencerunchik nichkan, en realidad mana vencenchu, según fiscalía hinalla chay Tren Araguaq llamkakuchkan kay Perú suyupi Boluartemanta vencerunñasá. Entonces chay Tren Aragua nisqankuntas lliw chaskikuykunqa. Chay hinaspachik chaskikuykuspañataq kay Perú, Ecuador llaqtakunaman manday munachkan, no sé cuál será imay chay problema, pero Donald Trump ninriki ñam Nicolás Maduro aceptaronña llapa migrantinchikkunatam chaskinqa llapachanta. Tren de Aragua nisqan chay hatun organización chaytapas hapiruspaykuqa mandaramusaqkum y chaytapas chaskikunqam. Aquí hay algo de trampa, chay Tren de Araguataqa Estados Unidos utilizanqa ya qamkunata kutichisaykichik wakman mandaykichik ya Nicolás Madurostam esoqa wañurachinkichik o imatapas ruwarunkichik nispachusmi kutichimuchkan. Pero si Nicolás Maduro kanqa hábil hinaspaqa chay Tren de Aragua manaraq llamkayta qallachkaptin riki presochasqa karunqaku. Igual chayna inmigrantekuna utilizananpaq chay mana allin runakunata chay preso hatarichinanpaqsi utilizaytataq munachkan atayta este Bukele, Plan Bukele, Plan Bukelewan llaqtata riki peligroso llaqtata hawkayarachin. Y chay Bukele si carcelkunata rurakuykun riki hatun hatun carcelkunata chaypi llapa chay suwa riki wichqarayakuchkan. Entonces chaymansi mandayta munamuchkan riki Estados Unidos llapa suwakunata chay llapa delincuentekunata asinunkunata hinaspa chay Bukelepi llaqtanpi chay carcelkunapi preso kanankupaq. Y claro, mana chayqa gratischu, sino todo es pagado. Estados Unidos riki paganqa qullqita kay qullqiwan manteninki, mikuchinki, pachachinki chay presokunata nispa qullqita qumunqa, pero de pasito un poquito propinita más ahí está pa tu proyecto, pa tu escuelita, pa tu jardincito, pa tu posta nispa riki. Seguramente Venezuelatapas chay imakunata chay parlakunku mana willawanchikchu, pero ahí está un caso de los inmigrantes. Y Tren de Aragua chayta chaskinqa, es organización criminal. Ya, y chay Agenda Cero chaypiqa cumpliykunku riki mana Nicolás Maduroqa qatikachasqañachu kanqa. Aw, bien, wawqillaykuna pallaykuna, lo más gracioso kayman rispanchik. Kay tayta hayninpami kaw tayta Edmundo González kay Limaman chayamurqa. Tin kay mama Boluarte chaynataq kay Congreso y llapa prensa presidente de Venezuela chayaykamun chaskichkanku nispa llapa prensa rimakacharqa rikaw. Y ñuqa kay programapi rimani yanqa asita burlata ruranku. Falta solamente kay Edmundo González kay palaciopi juramentaykachispa ñam presidenteña kanki ripuy llaqtaykiman gobernaq chay ninallañam faltan nispa chayna niq hina nichkarqanchik riki wawqillaykuna pallaykuna prácticamente chaynaya. Kay Perupi kay Edmundo González chaskikuykunku como si fuera presidente de Venezuela. Pero kaqay kikin Donald Trump parlachkan kikin presidente Venezuelawanqa mana rechazanchu, mana ninchu qamqa manam presidentechu kanki, Edmundo Gonzalezmi presidenteqa, payllawanmi parlasaq, ripukuy chay palaciomanta pay Edmundo Gonzalezwan parlanaypaq, mana chaytaqa ninchu. Si kaqay kay Estados Unidos puni mandaykun representantenta hinaspa parlakurunku riki chay Agenda Cero nisqanta, chay migrantekunata kutichimunanpaq, chay Tren Aragua nisqankunata kutichimunanpaq, seguramente petroleokunatapas petroleotapas rantikamuwanki nispa posiblemente chaykunamanta rimakunku rikaw. Imaynataq kay mama Boluarte y Congreso chaywan quedan? Si kay noticiaqa a nivel internacional prácticamente una burla wawqillaykuna pallaykuna. Aunque según Edmundo González rimasqanmi naqa kikin mama Boluartes por este por sugerencia de Estados Unidos qayachinman kasqa kay Edmundo González hinaspa riki hasta premiokunata, diploma medallakunatapas qunmanku kasqa riki. Pero ¿cómo queda este gobierno? Cochino, pallaykuna. Presidente nispa mana presidente chaskikuykun. Ayta kikin Estados Unidos kikin presidentewanqa parlachkanku. Representantes mandaykusparaq. Entonces, a ver, total kay gobiernonchik kay congresonchik total wawqillaykuna pallaykuna chaqa nisqaypina solamente faltarqa kay Edmundo González juramentachillankuña taqllapayarqaku, abrazarqaku, ahí está fotos, ahí está chirinos, ahí está Chay Rosa Ángela Bárbara, ahí está todos los congresistas de la derecha. Esta fotokunatapas hurqunakurunkuraq presidente Venezuelawanmi fotota hurqunakuchkani watukamuwasqanchikrayku. Bien gracioso wawqillaykuna paykuna kaykunata ruranku. A veces gracioso nini porque chaynampataña nirusunchik riki amaña rabiachkananchik porque mana pinqakuyniyuq kay tanto congresopi tiyaq y tanto kay mama Boluarte. Acá nichkanchik el mismo Contra el narcotráfico. El mismo Londres, ¿qué le parece la a ver, visita del presidente de Venezuela, Edmundo mismo presidente de Estados Unidos, chaskichkan Edmundo Taja como presidente de Estados Unidos. A ver, kaypi uyariykusunchik al pitaq kay Guido Bellido, ¿no? Guido, un poco al Guido Bellido vamos a escucharle. Sí, un A ver. Contra el narcotráfico. Y lo otro es, ¿qué le parece la visita del presidente de Venezuela, Edmundo González? ¿Quién? Del presidente de Venezuela. ¿Presidente qué? De Venezuela, No, Edmundo pues González. hermano, está mal informado. ¿Quién es el presidente de El presidente de Venezuela es Nicolás Maduro. Yo te voy a pedir que cuando lo veas al señor Edmundo González por acá, porque seguramente acá el combo de siempre lo va a recibir, le pidas que firme aunque sea un documento de gobierno. No puede hacerlo porque no es presidente de nada. Y fíjate una cosa, ¿ya? Va a ser condecorado incluso. Es una ridiculez. Con orden de Gran pues, Cruz Es mañana. una ridiculez, ya es una ridiculez. Y el Perú tiene que tener políticas serias. Pero ¿ya? me parece que eso lo anuncia el presidente del Congreso. Ahí, eso hay que. Pero el hay Perú es el que- presidente electo de Venezuela. Es un error, es un error. ¿Sabes por qué? Porque el Perú tiene 1 millón de venezolanos en nuestra patria. Muchos de ellos se quieren regresar. Si tú vas al consulado venezolano vas a encontrar que por lo menos 70.000 venezolanos quieren regresarse. ¿Con quién vas a coordinar el regreso de esos 70.000 venezolanos? ¿Con Edmundo González? ¿Con María Corina Machado? Seamos serios, pues. Ya yo entiendo que el corazoncito de algunos políticos y de algunos medios de comunicación odian a todo lo que sea de izquierda, y lo acepto porque es parte del quehacer político. Pero como Estado tenemos que ser responsables. A mí Donald Trump me parece un payaso, un fascista y todo lo que fuera. Pero si yo tuviera que ser gobierno en este país, no me toca otra que trabajar con él. A mí el señor Milei me parece un demente. Pero si me toca ser presidente de este país, yo tengo que trabajar con Milei. Yo no puedo... Yo... ¿Qué pasa? ¿Qué le parece Dina Boluarte? No, Dina Boluarte es un muerto que está ahí flotando en el aire, ya le queda muy poco tiempo. Y además ya no gobierna, estamos sinceros. El combo de derecha que la manejan en el Congreso, ellos son los que gobiernan de verdad. Y el próximo Ahí está, pues, pues un poco de opinión del congresista de la República aquí, a rimar Enrique kay visitamanta riki, es el mismo comentario que hemos hecho wawqillaykuna kaypi rimarqanchikña. Burlatan prácticamente ruran kay congreso kikillanku pinqayman churakunku kaynakunata ruraspanku rikaw. Bien, a ver, vamos a terminar esta parte de noticias internacionales. Ay, huk chayllaña kachkasqa tukuchaykunanchikpi, entonces kaywan tukuchkasunchik. Huk avión siriku wawqillaykuna pallaykuna Estados Unidos periki chocaron helicópterowan, chaypitaq riki 30 pasajerokuna wañukullanman kasqa kay semanata wawqillaykuna pallaykuna. Chay avión periki risqa 60 pasajerokuna, tawa tripulante, tawa tripulanteqa riki iskay piloto, huknin copiloto, huknin piloto, huknin copiloto, iskay, y iskayñataq riki aeromosas, chay tawa tripulante. O quizá hukllapas aeromoza hinaptin hukninñataq riki mecánico, mecánico del avión, porque chaynam chay avionpiqa purinku. Tawa, pichqa, suqta chaynam purinku. Porque imaynanpi avionmiki, imaynatam altopiqa imapas pasasuptikiqa, huk chay riki sayaykuspayki ambulancia ya o bombero ya o serenazgo ya hamuy yanapay ninki, no. Avionqa purin preparasqa con su piloto, pilotota imapas pasaron, ahí está su copiloto, copiloto apananpaq. Ya, y ya pasajerokunatapas imapas pasanman, desmayanmanpas, wañunmanpas, o yakutapas, gaseosatapas, hasta refrigeriochakunatapas aypukuchik, ahí está aeromoza. ¿Ah? Y avión imapas pasanman, imapas fallachkanman, ahí está un técnico. Chaynam purin avionkuna, entonces chaymi chay tripulantekuna. Chay Potomac nisqan mayuman riki pawakuykusqa wawqillaykuna paykuna chay chocaruspan, chaypi chay rescate nisqanta riki ruwallasqaku. Y noticia de último minuto riki ya paqarinña wakin willakuykunata, porque ya es prácticamente 9:13 de la noche, más de una hora de programación. Tukupachaykunanchikpa wawqillaykuna pallaykuna último minuto kay noticia chayaykamun. Camión carguero nisqansi wawqillaykuna pallaykuna kay empresa Los Chancaspa camión nin, chay camión carguero de empresa Los Chancas, chay encomiendakuna apaqya. Chaysi puytikurun wawqillaykuna pallaykuna maypi kay sector sector Generosa nisqanpi, distrito de Aguairo, vía Andahuaylas Ayacucho. Seguramente riki Andahuaylasman apaq encomendakunata rikaw, chay carguero rikaw, cargallata apan y chay carropi riki rin simplemente el chofer y su ayudante riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi riki chay carro apaq chaynataq ayudantenpas salvakurullanku wawqillaykuna pallaykuna, chaysi pasakusqa riki kilómetro 523 y 800 nisqanpi kay provincia Chinchero región Apurímac nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi nichkanku riki kay waqtanpas kunitakurusqami kunita haytarayarusqa. Vamos a ponerle el fotito. Huknin fotochata churaykusunchik kay hawallanmanña. Hawallanman churaykusunchik, ahí está, wak kunitakurusqamiki, puytirukurusqa waqtanpas kaq kunita kaypi kachkan. Afrika kaq waqtanpi kachkan, chaypi wañurunmanya karqa kay chofer y ayudante riki, pero mana riki wañurusqachu antes. Chay nichkanku riki chay transportistakuna, siempre transportista pura riki yanapanakunku, y chaynataq chayman asuykusqaku llaqta runakuna, chaykuna riki yanaparunku chay chofertawan ayudantintinta chay casetamanta o chay cabina chaymanta hurquykuyta riki wawqillaykuna pallaykuna. Mientras chaypi kan riki como son encomiendas wawqillaykuna pallaykuna, daños materiales riki, wakin encomiendas son de valor, pues encomiendas, encomienda, pues wawqillaykuna pallaykuna. Quizá qampapas o familiaykipas o pipa familianpas kay programa uyariq familianpas apachikullarqa imachatapas valorniyuqtapas. Es una pérdida cuantiosa, claro, una empresa chankas qullqisapachachu ley kachkan chay encomendakunata a veces leyman hina riki recuperachinqa un valor, pues no, no sé hayka por cientota recuperachinkupas. Ña riki chay policiakuna investigachkankuña auxilio rápido de Aguairo. Puñuysanchus kaytaq ruwakurun, puñuysanmi kay kunitakuna nispa puytikurun. Aquí no ha habido choque, siempre waqtanparu kunitakurusqa. Antes ya kunitallaman. Qaqata ripuspa astawan kanman karqa problemaqa, antes mana qaqata ripurusqachu. Bien, chay noticia de último minuto. Ya, hamukuchkanña riki hatun takanakuy Vinchos, hamukuchkanña carnavales, paqarinmanta qallaykuña comparsas, bueno. Carnavalerokunapaq ya, mana carnavalero, mana carnavaleropaqqa, bueno, pues ahí está, tenemos también otras alternativas. Hatun qasapas hamuchkanña, ya vienen los carnavales, pero marzo killapiña. Chaynataq riki huk tapukuy kachkarqa, tapukuy kachkarqa wawqinchikkuna paninchikkuna carromanta riki ya no Chancay nisqanmansi ña carrokuna chayakaykamunña, hay todo tipo de carros, hay combis, hay autos eléctricos, a gas, gasolina, baratito nomás wawqillaykuna pallaykuna, pero marcas chinas, eso sí, marcas chinas, ¿ah? Marcas chinas como Global, como Neo Raycon, como Margrafit, chayna marcakunas chayakamuchkan wawqillaykuna pallaykuna, puerto de Chancayman, baratos, más baratos que Toyota, Mitsubishi, Ford, no sé, marca chaykunaqa cuestakullan. La mitad de precio wawqillaykuna pallaykuna, 0 kilómetros chayakamuchkan, eléctrico munanki, eléctrico munanki, imaraq chay gaswan o gasolinawan o petroleowan funcionaqta igualita, ahí está llegando también, así que ña achkaña kachkan, y claro, chay puertollapiraq ya kachkan, chay puertomanta chayraq chay concesionarios nisqankuna hurqumunqaku riki tiendakunaman, chay tiendakunapi rantikunankupaq. Así que ya kay wata riki va a haber abundancia de carros, autos, ¿ah? Todo se va a electrificar wawqillaykuna pallaykuna, mega puerto Chancayman chayakamuchkan carros por miles wawqillaykuna pallaykuna, ni siquiera por cientos, ¿ah? Por miles chayakamuchkan carrokuna, todo tipo de carros, principalmente autos y combis wawqillaykuna pallaykuna. Bien, entonces chaykunamanta masta rimarichkasunchik hamuq programakunapi, chay mega puerto Chancaymanta imakunatas exportachkan, imakunatas apachkan, es el aqtachas riki llapa chinokuna qhipikuchkan llapa paltanchikta, tunatapas kunan qhipikuchkanqa, a pesar de que China ya produce su propia tuna, productor tunaña rikuron llapa imatapas qhipikuchkanqa wawqillaykuna paykuna. Allin, allin qhipikuchunku, nanchikuna tarpuqninchikkuna ganachakuchunku, pero ichaqa imataq rurana? Ruruchinanchik naturalta, ama quimicaspa wawqillaykuna panillaykuna. Quimicasqataqa manam rantikunkichu mercadollapaqmi, kay Huamanga mercadopaq, Ica o Lima mercadollapaqmi servikun chay quimicasqaqa. Qam exportayta munanki quinuata, achitata, chayñataq riki kachkan tarwi, haba, arvejas, sarapas, imapas, palta, yunkamanta cacao, café, sin química, wawqillaykuna, sin química, mana química tarpunaykichik. Ima uru hapiptinpas naturalmente chay plaguicidas, pesticidas naturales nisqankunata ruraspayki chaywan wañuchinaykichik. Y chaytaqa rantikuwaqchik extranjero Chinaman wawqillaykuna panillaykuna. Rantichakuruwaqchikmi huk iskay chay container nisqallantapas huñuchaykuspa, achka huñuchaykuspa rikaw. Wakmansi ripukuchkan llapa productos como paltas principalmente. Papanchikta mana exportayta atisunchu a pesar de que hay sobreproducción, pero imapitaq huchayuq hina ñuqanchik ya puro química usqanchikrayku. Puro química-llami papaqa. Mikunanchikpaq chay natural, papa nativa nisqankunaqa riki nadachallam, aschallam. Ama chay haypanmanchu exportacionman, hina huk rato exportarunki ya papaqa, porque exportacionpaq paykunaqa munakunku sapa killa o sapa suqta killa o sapa kimsa killa o sapa semanapas mandanaykita munanku paykunaqa. Chaynam chay, ñuqapas hukpi chay huk produccionman yaykurqani, hinaptin atirqanichu haypachiyta. Achka sociokunata conseguiruspapas hinaspa mejor manam atisunchu, dejarani rika. Porque chay exportadorkunam qayakaykamurqa, incluso qayamuwarqaku personalmente nirqa, yo quiero que me produzcas tantos kilos, tantos toneladas semanales, mensuales, atiwaqchu apachimuwayta nispa qillqaykamullawan, hinaptinmi mallay mama, a ver, yupakuykusaq apenas chik watapi huk pedidota lograrusaqpas, wakiq pedidotaqa atiymanchu. Manam papacha atikimanchu mandamuyta nispa niykullani, chayqa hubiéramos estado ya exportadores nosotros también. Pero tantos productores, ya, todo naturalta tarpuspaqa rantikunkichikmi, manam sobreproduccionmi kan, gobierno rantiway papayta, gobierno rantiway cebolla, kaynatas sobreproducción cebolla rikaw. Kunanqa norte lawpi sobreproducción de mangos. Imaynanpi mangotapas mana rantikuyta atichkankuchu. Viene pues por alto química wawqillaykuna paykuna. Igual llapa na piña, puro insecticidas. Manam chay abononmantachu rimachkan, sino chay insecticidatam riki llapa chay fungicidas, pesticidas, chay hongos, chay ácaros, chay piki piki, llama llama, ima urukunanchik kakunpas, chaykuna ama tukurunanpaq riki hinaparunchu tukuy rikchaq insecticidata, chaymi dañachkanqa. Chayta mana munankuchu paykuna. Analizarunku, kutiris kutirispa tikra tikraris, chay hayparun hinaspaqa ya huktachik rantirusunki. Ya kaqay rantikuruni, yapapas rantichakunaypaq chaynatam pedido ruraykamun, yapa rantikunaykipaq huñunki, qhawarisunkiñachu. Qayanki, señor, rantiwaya, mana, mana, mana. Yapapiña rantisayki niykamusunki. Y nunca rantisunkiñachu. Imaynanpi, porque la has vendido pues venenado. Ahora sí nos vamos. Chao, chao, chao. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.